ДугӀа букӀуна гьабулеб цо жибго жиндаго вугеб мехалъги, дугӀа букӀуна гьабулеб жамагӀаталда гъоркьов вугеб мехалъги. Жиндаго вугеб мехалъ гьабулеб дугӀа кигӀан бокьаниги халат гьабе. ТӀубараб къоги сордоги инабе бокьани дугӀаялда. Амма жамагӀаталда вугеб мехалъ дугӀа рекъола къокъ гьабизе. Ну, гӀемерисеб мехалъ цо хал гьабураб мехалъ нилъер гӀаксалда иш гъо кколеб бугебали. Жибго жиндаго вугеб мехалъ тӀаса маса хех гьабун дугӀа гьабун тола, жамагӀаталда гъоркье ккараб мехалъ цо тӀаде ккараб гьир бугелъул, гьанже гъоб цо серьёзно тӀубазе кколеб киниги халатги гьабула жеги, жиндаго вугеб мехалъ гьарулареб дугӀаги гьарула жамагӀаталъе гьабулеб мехалъ. Гьеб гӀаксалда букӀине ккола. Щайгурелъул, дугӀа къабуллъиялъул цо шартӀасан шартӀ буго жив хӀузуралда вукӀин, дугӀа гьабулаго. Ай, Аллагь рекӀеда вукӀин. Нилъеда лъала дугӀа халалъараб мехалъ, цояв гьаниса ваккула лъица дугӀа гьабулеб бугила абун, цояв абула гьав асда кӀочон кьижунищ ккаравила абун, ай, палхӀасил нилъ руссуна Аллагьасдаса. ХӀузурги уна, гьеб мехалъ хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасда чӀаргӀунарун жуда чӀарагӀан мехалъ гурогойила абун.